Lasi birta thepi pen arju-ik tha. Ponthi mimi kebi kecheso, Kolonga hithi along Chojor Tholan amen pen kevang. Ingdeng sirkep kechok ningkan isi Hemphu karcho nini apharman kapaman. Lamsakhang Mailo Hawaipur malom habit ingnar kejui phun ajok rat kaphere kaningri forest atum kachinine theklongdet. Detpi adang along arnivang Citizenship Amendment Act aputhak kachesong bom ahut West Karbi Anglong Bithung Rengthama Constituency Kolonga hithi along manghumeme lapen arnivang theklong verve atum aphan pini hithi rui pen kedo Kolonga hithi Bhomkuru arni pini honthe meme Bangladeshi bang 500 sose kebi kethi pen vangsi Kolonga hithi along ku nopak cho lapen ason ason ahormu kethip pensi kejor pon lapen pherangke pen karju pon ahut kachethan ateng ke Madhya Pradesh Sagar arong asor lapen non kedobom adin anta chethan thekthe. Lasi prapjin pen cherok tok kedo nangsot kalite non kevangji arni aron re amonit Chojor Tholan amen pen nanglut bomji. Diphu Lumding atovar adung kedo Karbi Bhaktitom Trust asai hem along patumi lapen pini ingdeng sirkep Hemphu karcho amei kepaman pon. Karbi Bhaktitom Trust atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang ta Hemphu karcho pon bom asonsi pining lethot ta ingdeng sirkep kechok ningkan isi Hemphu karcho paman ponsi chami kateng pen patove sesadi ponsi pini aphan nangkarcho ponji pu losem paklang ponsi mesen pen sesadi along losem pen pachini pon. Laso atengsi pini adap pen Hemphu Arnam aphan karcho ponji aphan pura Kurupi Ambika Tokbi pisi jang ponsi laso along Kurjon Kuru atum Harbamon Ingti, Harlongbi Bey, Kethel Teron, Longkam Killing, Sarsing Rongpi lapen Kurjon Kurupi Kave Kropi, Manai Senarpi, Rakhi Phangchopi, Omphu Teronpi, Beauty Killingpi atum pensi Hemphu karcho pon. Bangso Hemphu karcho nangkok ke ningkan isi pen Karbi Anglong angkangpi arat kedo aphan hirjume kehangpi lapen huni pen kepho ponpedetji aphan tokjir pon lapen Hemprek kepalong ponji dapji aphan ta ahirjume hang pon. Laso Hemphu karcho pondet aphi lote ajo apor Hemphu lun kan amalin tame paman ponji lapen penap adap apor lote monsin cheron pon pensi ningkan isi Hemphu karcho pajut ponpo pusi Karbi Bhaktitom Trust maiphu Deuri Rongpi pen nangpachinidun. Sondon Terang report, News Fast Karbi Anglong. Si kadokave aphan ta nelitum Karbi Bhaktitom Trust pen Karbi akhei do-an aphan rengdok rengni kedo longji aphan choklem chodam keplang kephi kethek kere ahirjume ta hang ponlo. Lapen ke longri longpat adui ahoi kele ne kechokche do-an ta kepachokji aphan Karbi akhei akemang kepachunji aphan kepachokji aphan dak nelitum ahirjume hang ponlo Hemphu Arnam aphan. Kedamtang Phere achiklo Satgaon Terang arong along rong asar Karlitang Khorsing Terang chevoidet aphi non puthot alangli asopo Lipson Terang aphansi puthot asarbura amanpeng dengpon. Pini labangso amanpeng kebatpon along rong isi arat lapen manpeng pen nangchetongdun Habe Pinpo, Riso Basa pherangke lapen ari asangho atum an nangchetongdunsi pini rong asar aman kimi kebat tekang. Jengkha pen Pobitro Kathar, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. Karbi arat aphan neli ahin pen kapachini kangtung ke lahelo. Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame nangchetongdunji. Non amat akimi asong lo, Malidor mate Cachar along kedo a-Karbi atum kevangji aphan chesik chedang bomlo. Sonthotsi Arunachal, Biswanath Chariali, Kamrup kedo a-Karbi an sitame alanglitum labangso 56 angdeng Karbi Jongso Rong Aje Klar pen kepachunji along alanglitum nangcherap nangchedun. Pen isi ning kangsam akardom kapajir kangtung ke lahenlo, Karbi Anglong arlo kedo voreng avarsai kachoklemdun alanglitum one day basic pay labangso nangkerapdunji aphan alanglitum kachesik kachedang do. Son thakthaksi Karbi Anglong arlo kedo penang an chokam mo keklem kethek atum Pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akai Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong atum sitame alanglitum dode sangse si ajo analo sitame rong aje kepachunji aphan alanglitum kaiketa Taralangso along sitame Gokul Hosa Complex along alanglitum vangbom lapen nangvangdunbom. Son ason tin amo sitame ke mesen nangkepachun ponji aphan alanglitum chesik chedan amo ke kaiketa do, neli alanglitum aphan me choro pajir. Birta kangton pen nangchirui thulo. Pini West Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along Karbi Hemtun ahong klam along Mongol Sing Bey pen mei jalinsi ingdeng phli Bey Kro Terang ingjai phusar phisar tirim kachetok along cherap chetodun kongchunbang Binondo Terang, dunmeiphu Promes Terang, chunbang Bhim Bey, pangrum bangphu Kangbura Kro labangso amei along chetongdun kadokave bang 200 sose chetongdun pen kecho kejun ning chepa-arong pon renti. West Karbi Anglong ahavar jasemet Lamsakham, Mailo, Hawaipur lapen adung arai arong non malom habit ingnar ahur kejui phun ajok rat atum kedo kethak okchekom rom alongsi ajo anerlo apor sitame pangthang nang. Athe habit along kechomo ave ajoksi rong arlo alongsi an nangchuri ronglo. Rong kelut koso apor lone chinine lapen ajo vangta habit ingnar vang pen puthot habit chelut thu-et titi. Sita konat pensi kevang lone majok ta chinine. Lason apor ahut hem pen chenglok bari bithung kacho-e ason anta phalangno tekangdet titi. Bangso aputhak forest atum aphan lam pale damlo sita arjulongle theklongle chekrongdet ajok laso ahavar ajo anerlo apor sitame kedo ingthak solo pusi chethan. Lasi prapjin pen forest asor aphan bangso aputhak ardi pipo pusi hadak arat ning chepathe. Diphu pen birta pangrumdun Pankaj Deka, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thangme, kardom.